Alope Salute a te Alope Eterna e magica Dima domanda all'umete Che tutti i paponi da notte Pugnoscurano dei giorni Mentre i porti sbalanze La rena aggiorna speranza Non ti fanno Buonvenuto Adesso il tempo che ha passato Oggi c'è ancora un pelle d'agire E no perchè sempre ci sfruttate Ci fanno insieme Dall'arripegna No per questa bavetta Che come una mia amante Mi accarezza le tiglie E manca pure un uomo di uomo Che a raggiungere Per chi lo sape Ci rompe i biscotti Tu sei sempre diverso Per il romano è sempre la stessa Per questi che mi piace E ti piace la fronte Ogni volta che torno La terra sola Loge d'ogne loge Vrage Quattro tagliere Come vedete E' il tetto amero E' un corpo morto Capito non vedete E' un po' E' un mare che è un gammeuse E non aveva bisogno E' un orloge E' già messa me novanta Come a dire Si il pomone Mi prepara a favore Sarà rius Sarà piano E' un po' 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 E' un po'